Аквазва заз, ван къвезвай хьи. Салам алейкум, юлдашар. Квез чизва хьи, мукьварал чна кьве сувар къейд авун лазим я. Сад, хайи чӀалан югъ. Им чна шаз тайинарнавай тир 10 лагьай сентябрь гьар йисуз чна тухуда лагьана. Кьвед лагьай мярекат чна чи мукьув къвезвайди муаллимрин югъ. Буюр, и мярекат гатӀундалди инал образованидин коллектив ала, заз куь руководительдиз, Гьуьсейн Абидиновичаз, хайи югъ мубарак ийиз кӀанзава. 50 йис хьанва адан юбилей. Хъсан инсан я, гьакъисагъвилел кӀвалахзавай инсан я. Заз кӀанзава адахъ агалкьунар хьана, сагъвал хьана, исятда тӀимил кьван кефсуз я. Са шакни алач, мукьварал сагъ хьана куь жергейриз хквен хъийида, чи жергейриз. Чна адан юбилей, 50 йис къейд ийида санал са ихьтин хуш гьалара. Мубарак хьуй, мадни чӀехи агалкьунар хьуй. Сад лагьай месэла чна ахтармишда къе, хайи чӀалан югъ. Буюр, Назират Магомедовна, куь чкадал алатӀа, вуч мярекатар тухузватӀа образованиди, лагь. Мадни чна чи пландик йикъаз бахшна сочиненийрин конкурс тухунва, шиирар кӀелдайбурун флешмобар, халкьдин манияр, мисалар, аялриз чириз тун ва абур кӀелна чна раиж ийида. 10 лагьай октябрдиз вири райондин школайра тотальный диктант тухун фикирдик ква. Ва гьа и юкъуз акция чна малумарнава Ша чун лезги чӀалал рахан тӀвар гана. ГьакӀни чна Умуд фондуниз кьиле тухузвай конкурсрин нетижаяр фикирда кьуна, гъалибчийриз пишкешар гун патал чар гьазурнава, Саид Мирзоевичал агакьарнава, и Саид Мирзоевичахъ галаз меслят хьанва. Да, буюр, Гуьзел Алиевна, квез вуч лугьуз кӀанзава? Алай вахтунда еке чӀал хуьнин, ам вилик тухунин карда еке кӀвалах физвайди чи районда, школайра, чи Курхуьруьн школадани идаз еке фикир гузва, вучиз лагьайтӀа чӀалан югъ, 10 лагьай октябрь, им кьве лагьай сефер я чна къаршиламишзавайди. Югъ къванавай, йис йисандавай гьам артух жезвайди, гьам хъсан кьиле физвайди, гьадан ери хъсан жезвайди чаз аквазва. Идалай вахтунда чна фикир гузва гзафни-гзаф чӀал хуьнин карда диде-бубайрин везифа. Кьвале гьа диде-бубайрихъ галаз тухузвай кӀвалахдин ери артухарнава. Абурухъ галаз чна чи программада къалурнавайвал Назират Магомедовнади тухузва диде-бубайрин собранияр, гьанал чна гьа месэлаяр къарагъарзава, аялрихъ галаз санал тухузва гьахьтин акъажунар, дидед чӀалал рахаз тазва, мисалар лугьуз тазва, бубайрин акьуллу келимаяр лугьуз тазва, чи адетрикай рикӀел хкизва, гьа бязи ихьтин чкаяр чна кутунва чи программадикни, роликар гьазурзава алай вахтунда, дидед чӀалалди шиирар кӀелзава. Мадни заз лугьуз кӀанзава, виридалайни кар алай кӀвалах ам я, амма вирида фикир гузвай кӀвалах я, чи адетар авай тир чаз мугьман кьабулунин, лезги иллай виликан мехъерик лугьудай манияр, халкьдин манияр чи фикирдай акъатзава. Гьабур чна исятда вири муаллимриз, вири школайриз вегьенва, чна гьабуруз малумарнава, вирибуру жедайвал чпивай иштирак авун патал, гьарда са нумрада иштирак авун патал, кӀандатӀа гьам мани хьуй, кӀандатӀа гьам акьуллу келимаяр хьуй, я тахьайтӀа зарафат са кар хьуй, я тахьайтӀа мугьман кьабулун хьуй. Гьелбетда, диде-бубаяр рази я и кӀвалахдал, бязи родителар ава чаз, диде-бубаяр ава, чебни ихьтин зайифзавай лезги чӀалай, чпиз четинзавай, чпин аялриз фикир гузвачир, гьа урус чӀал вилик кутазвай, чи гуьруьшар акурла, чи гуьруьшра иштирак авурла, абурун фикир дегиш жезва, гьабур чпизни интересно жезва, иштирак ийизва. Ва шад я гьа кардал, чна и кӀвалах давамарда, чна исятда лагьайвал, вири школайра кьиле физва и лезги чӀалан йикъан вилик, амма акция, амма чна лугьудач, аялар я, муаллимар я, гьалтзавай агьалияр я, виридан арада гьалтзавай ихтилатар михьи лезги чӀалал рахун патал чна кхьида и лозунгар, гьакӀ ийида чна малуматар, куьрсарда, школайра, жейрал, гьа югъ неинки школада, неинки аялрин муаллимрин арада, гьакӀ хуьруьнвийрин арадани гьам раиж хьун патал, гьабур иштирак хьун патал, чпин халис лезги чӀал рикӀел хкун патал, еке куьмек гун патал. Чухсагъул, Гуьзел Алиевна. Юлдашар, мад куь меслятар, теклифар низ лугьуз кӀанзава? Хъсан меслятар я, чухсагъул, гьа кӀвалах давамар хъия, чна исятда нетижаяр кьан хъийида. Чухсагъул, Гуьзел Алиевна. Буюр, юлдашар. Чаз лугьуз кӀанзава, чи Кьулан СтӀалрин школадани чна зурба кӀвалах тухузва гьа и йикъаз талукьарна. Инал Назират Магомедовна лагьай вири мярекатра, виринра чна иштиракзава, райондани, хуьрени, школадани. Гьа идаз талукь яз чна дидед чӀаларин йикъаз талукь яз ачух тарсар, классдин сятер руководителри чна тухузва. И конкурсра чна иштиракнава, и умуми пландин бинедаллаз чна вири конкурсра, вири мярекатра иштиракзава. Школада гьакӀни аялрин гзаф гуьруьшмишвилер жезва муаллимрихъ галаз, ветеранрихъ галаз. Ибуру и гуьруьшмишвилерини аялрин дидед чӀалаз генани мадни кӀанарзава, рикӀ ацукьарзава дидед чӀалал. ГьакӀни чна, Гуьзел Алиевнади лагьай хьиз, чнани тухузва акцияда иштиракда чи аялри, чна ва абуру баннерар классра, гьакӀни коридорра, хъсан чи фикирда ава, хъсандиз аялри фикир гуда, мадни гьадал чӀалал чӀал кӀанарда ва чӀалал фикир желб ийида аялрини вири, гьакӀни муаллимри вирида. Чухсагъул, чухсагъул, аферин. Буюр, мад юлдашар. Аялри, художественный школадин йикъаз талукьнавай мероприятияр тухуз кӀанзава чазни. Чна фейи йисузни ихьтин конференция лезгинского языка, амма гзаф ихьтин зурба мярекат я, выставка я. Йисуз чаз гьахьтин чӀехи ихьтин выставка ийиз кӀанзава, ихьтин Дворец культурыдин фойеда. Адалай гъейри, чи школада гзаф ихьтин вири мероприятияр чна ийизва, и управление образованиядихъ галаз ийизва, гьам конкурсар, гьам, допустим, ихьтин маса ихьтин мярекатар чна вахтунда ийизва. Чаз школадани, школадин помещениедизни чаз ихьтин ам ийиз кӀанзава, постоянно действующая выставка ийиз кӀанзава, День учителя, допустим, или адаз и дидед чӀалан праздникдиз талукьнавай выставка. Чна и тухузвай тарсарни жезмай кьван муаллимриз лагьанвайди я, аялрихъ галаз в основном лезги чӀалал. Чи райондин музыкальный школада коллективди алатай неделяда аялрихъ галаз недельная музыка тухвана. Хъсан шиирар кӀелдай аялар, гьам среди старших и младших классов, гьабурун арада хьанвайди я конкурс. Ахпа гьам вад къуз кьиле фена чи недельная музыка. Гьана чна хкяна хъсан аялар, шиирар кӀелдай, хъсан музыкаяр ядай аялар. Гьабур чна гьазурзава гила, и дидед чӀалазни гьазурнава. Ахпа авазва чи школада, квез хъсандакай чизвайди я, хор тешкилнава чна, дидед чӀалаз талукьарнава. Ва школадин къене за квез авайвал лугьун, са тӀимил чаз, ну, помещение патахъ четин жезватӀани, ятӀани чна кӀвалахдиз килигзавач, чна чи аялрихъ галаз чун алахънава. Инал лагьайвал, гзафни-гзаф чи муаллимар алахънава, аялар чи лезгидал рахун патахъай. Чухсагъул. Абидин Саидович, квез вуч лугьуз кӀанзава? Чнани чӀалан месэладиз вири чӀалан жуьре газетдин сагьибар яз фикир гузвайди хьиз. Иллаки алай йисуз, иллаки октябрдин вилик тухузвай серенжемрикай чна Цмурда, гьадакай газетда хабардар ийизва халкь. ГьакӀни чаз кӀанзава газетда са чин гьазурин, суварин вилик чи шаиррин чӀалаз бахшнавай шииррикай тир. Абур чна яргъализни агакьарда, чна жедайвал Лезги газетдизни, чи районда кьиле фейи дегьер. ГьакӀни чи фикирда авазва райондин яратмишдай интеллигенциядин векилриз, Багьрудин Бубаханов, кьиле аваз чи Дагъустандин халкьдин шаир, чи шаирри чӀалаз бахшнавай шиирар гьабур кӀватӀна са патал акъудун, гележегда школайриз, библиотекайриз абур рехъ гудайвал, гьам са фикир я. Сагърай. Мад юлдашар. Зун Агъа СтӀалрин школада лезги чӀалан тарсар гузвай муаллим я. Гьа и Назрет Магомедовнади лагьанвай пландин бинедаллаз чи школадани гьа кӀвалахар вири тешкилзава. Чун алахъзава, жезмай кьван и гъвечӀи классра хкаж хьанвай вад лагьай классдиз атанвай аялар вири урусдал рахазва. Жезмай кьван гьабуруз чна ийизва гьахьтин фикирар, фикир гуз тазва, гьахьтин мана, адал гъизва фикирдал, анжах лезги чӀалалди рахадайвал. Диде-бубайрални чна гьа чи ихтилатар агакьарзава. Школада собранияр тухудайла, классдин собранияр тухудайла чна гьа кардиз кьетӀен фикир гузва. Амай кӀвалахар гьа инал лагьайвал конкурсрин, и конкурсра чна иштиракзава, сочиненийрин, шикилар ягъунрин. Жезмай кьван аялрин рикӀ чӀалал жедайвал чун алахъзава, ачух тарсар тухузва, сада-садан тарсариз физва. Ва гьа и акциядикни чна чи пайни кутада, раижни ийида, лезги чӀалалди рахунин фикирдал чун вири гьа фикирдал фадлай алайди я, къенлай кьулухъни чна гьа кӀвалах генани хъсан тешкилиз алахъда. Чухсагъул. Ахпа жезмай кьван заз ихьтин са фикир лугьуз кӀанзава, чи школада музыкальный гьахьтин, ам авач, алат гвай кас. Гьа патахъай чаз четинвал ава, кьуру жезва чна тухузвай мярекатар гьабур, гьадаз чна гьихьтин ам гудатӀа гила са тӀимил фикир ганатӀа хъсан тир. Чи Агъа СтӀалрин школадиз гьахьтин штат авач, музыкадин алат гвай кас авач. А тарсар гузвай муаллимар авачни квез музыкадин? Музыкадин тарсар гузвай муаллимни исятда чкадал алач, гьа тарсар гузва масабуру, маса пешекарри, гьада гузва, вуч чкадал алач а кас исятда. Ахпа музыкальный работник хьанатӀа хъсан тир ман, са тӀимил кьван ихьтин алат ягъиз чизвай, аялриз гьа манияр генани хъсан чир жедайвал. Гъавурда кьуна. Гъавурда кьуна. Мад авани маса меслятар? Мад ахьтин меслятар авач. Сятерин ам я, сятера чун авай сятера жезмай кьван чун агакьзавач, вад, ругуд, ирид, муьжуьд лагьай классра са литературадин тарс хтун-хъувунатӀа пис жедачир. ТахьайтӀа чун гьа произведенияр, ганвай чӀехи произведенияр анализ ийиз агакьзавач тамамвилелди. Сятерин патахъай анал заз Муминат Абасовна кур хьтин тир. Лагь кван, баянар це кван. Учебник 10-дихъ къалурнавай кьадар сятер кьвед языкдиз гузва, са литературный чтениедиз. Гьадалай маса предмет учителяр кьван адаз маса сят авач. И жеда эгер компонент авайтӀа учебный, школьный компонент, но гьа классра авач, ава единственный седьмой классда сят ава, восьмой классди. Гьабур гила маса предметриз ганва. Итоговое собеседование авайвиляй восьмой класс русскийдиз ганва, чтобы аялар гьазур. А вот седьмой класс, им организация школадилай вичелай аслу я, гьи предметдиз ганва лагьайтӀа, гьадалай аслу я, а так маса сятер авач. Ну, гила кружковая, внеурочная деятельность чаз ава гьар классда кьве сят. Гьабур кружокар хьиз, роднойдиз кружок хьиз гайитӀа жеда. Маса сят авач. Но заз ихьтин са предложение ава. Чна гьамиша конкурсар тухузва, и гьа конкурс стихов, конкурс сочинений, конкурс стенгазет и так далее. А вот гила исятда чаз как раз гьа и конкурс День лезгинского языка и накануне чаз День учителя. Ачаба жеда предложение хьиз квез чи муаллимар лугьузва. День, например, конкурс ихьтин макъаладин. Зи хъсан, например, зи рикӀ алай муаллим ихьтин тӀвар гана, конкурс тухвана гьа и школайри, аялри арада, где 10-й, 11-й класс, гьа ихьтин конкурс, гьар вичин рикӀ алай муаллим са гъвечӀи макъала и анализ гана, хъсан макъалаяр чи районный газетдиз, ну, хутӀдайвал. Вот им более ихьтин аялри чпи творчество арада развивать ийизва. А так са къачун са стихотворение кӀелна лагьана, вот гьадаз чка гун, вот гьам зи фикирдалди дуьз къвезвач. Вучиз лагьайтӀа чна школада кӀелдай вахтунда чазни конкурсар стихов тухудайди. Но авайди чаз маса къайдада тухудайди. Например, аялдиз конкурсдай победитель хьун паталди, гьада вири вичиз гьи стихотворение чизватӀа, вири поэтрин, писателрин, поэтрин тӀварар кьазва. Ахпа жюрида авайди, атӀа стихотворениедин последний куплетла, атӀа стихотворениедин первый куплетла, вирида гзаф количествони низ хьана, вири шиирар гьада лагьайла, гьам победитель жезва. Гьадаз уже чӀал кӀанзни-такӀанзни поэзиядин хабар жезва, литература чир жезва, кьадар гзаф жезва. А так са шиир кӀелна лагьана победитель, ну, а и къайдадин тухузвай фикир са хьаназ. А им са ихьтин са фикир. Ам са лезги чӀалай туш кьван, урус чӀалай хьайи, урус чӀалай хьайи. Положение хквезва гьахьтин туш. Чаз ана чун атӀа шаирди эхир кьурай кьван куплетла, положение. Гьам куьне разработать более положение. Гъавур, юлдашар, инал гьуьжет тийин чна. Инал гьуьжет тийин, зун гъавурда кьуна. Мад, юлдашар, ихьтин меслятар ава. Хайи чӀалаз талукь яз, Майрудин Ваханович, квез ван къвезвани? Буюр, квез вуч меслятар аватӀа лагьа ман. И тӀугъвалдин месэлаяр аватна, има гьелбетда цӀинин йисуз и сувар чӀугваз гзаф инсанар, амма вуна галаз кӀеле тухудай мумкинвал авач, заз чизва, амукьзава къведай йисар чна ама хъсандиз гурлудаказ кӀеле тухуда. Заз ина лагьайбурулай ам яз тафаватлу яз мад ихьтин са шумуд ама теклиф. Сад лагьайди, инал флешмобарлай абур школайра абур тухванва, чна чи культурадин работникрин арадан абур вири тухвана, абур чна интернет-ресурсрал эцигда. Кьвед лагьайди, заз лугьуз кӀанзава, чарасуз заз чиз герек жеда и суварин вилик кьве, ама, элкъвей стол тухуда, круглый стол, сад творческий интеллигенциядихъ галаз, садни и школада кӀвалахзавай муаллимрихъ галаз. Ибур кьведни ихьтин гьазур хьана, хъсандиз авай месэлаяр, къарагъарна хци месэлаяр, ибур къарагъарна гьабурукай суьгьбет авуна, и телевидениедай чиг гайитӀа, заз чиз хъсан жеда. Кьвед лагьайди, чи районда Куьредин ярар лугьудай и ада общественный организацияди, центради лап хъсан кӀвалах тухузвайди и лезги чӀал ам авун паталди, раиж авун паталди, гьам машгьур авун паталди халкьдин арада. Инал кьил къачуртӀа, Агьмед Пашаева вичин къуватралди 300-лай гзаф ктабар акъуднава лезги писателрин. Им гьелбетда зурба кӀвалах я. Кьвед лагьайди, Агьмед Пашаеван, абурун хизанни ихьтин чи лезги чӀалахъ галаз, литературадихъ галаз лап алакъа авай ихьтин хизан я. Заз чиз, гьадан хизандикай са ихьтин, абурухъ галаз са интервью, са репортаж авунайтӀа телевидениеди, им пис месэла жедачир. Гьанал къалурна гьада акъуднавай ктабар, абурукай суьгьбетар авуна. Кьуд лагьайди, инал Абдулбари Магьмудова чи лап хъсан ихьтин прозаикдин 190 йис хьанвайди я. Чна и Сажидин муаллимдихъ галаз меслят авунвайди, гьадан яратмишунрикай, ам, круглый стол, кьве стол тухуда лагьана, гьамни чна тухуда. Ва и Абдулбари Магьмудоваз «Тутин къуш» лагьана, ам авайди юмореска са хъсан лезги чӀалакай, гьам инсценировка авуна нагагьдан телевидениеда, гьам сайтрал, ада интернет-ресурсрал эцигайтӀа, заз чиз, им хъсандиз халкь кьабулдай. ГьакӀ ина идаз исятда им инсценировка лагьайла, ам са касди ам я, са хъсан муаллим или са кӀелдай ихьтин вичихъ и бажарагъ авай, абурун гьахьтин са кас жагъурнайтӀа, чна ам адал Ярагьмед Мирзоевичал тапшурмишна, гьазурна, хъсандиз эцигдай. Им вуч, и юмореска, и чӀалаз талукь яз, и чӀал чакъалай ийизвай ихьтин, абуру, гьабуру хъуьруьнар ийизвай гьабурукай, гьабур ам ийизвай, русвагьзавай ихьтин ам я, гзаф хъсан ам жедайди я. Заз чиз, чна кӀвалах ийида адаз, за ам агакьарда Назират Магомедовнадал, гьана са хъсан муаллим жагъурна, гьам чна Ярагьмед Мирзоевичахъ галаз репетицияр тухвана, гьам заз чиз авун ама. Гьа инсценировка кьиле тухвайди заз чиз им хъсан месэла жеда. Ва и ругуд лагьайдини, са шумуд йис я чун алахъна, и чи девлет лагьана чи халкьдин манийрин, чи халкьдин суварин, чи халкьди тухузвай ихьтин, икьван чӀавал тухвай мярекатдикай, чи халкьдин адетрикай ктаб гьазуриз. А ктаб гьазур хьанва, ам редактировать авунва, заз чиз, и суваралди чна гьа ктабни акъудна чи вири школайрал, и чи вири чӀал кӀанзавай инсанрал агакьарда. Заз чиз, ихьтин кӀвалахар тухвайла, и суварни халкьдиз ам жеда, кьиле тухвайди чир жеда, малум жеда, ва гьакӀа маса районризни чна абурухъ галаз ихтилатни авуна, гьайиф хьи, чна гайи, ама, теклиф абуру районра кьабулнавач, 10 лагьай октябрь дидед чӀалан, хайи чӀалан югъ я лагьана кьабулун. Чна гьа кӀвалахни заз чиз мад сеферда гьабурухъ галаз меслятар хьун кӀанда гьа районрин, гьа и сувар яз и югъ кьабулдайвал. Сагърай, Марди Баханович. Юлдашар, авачтӀа чна икӀ ийин, и мярекатдин гьакъиндай. Сад лагьайди, планда дегишвилер тур, Назират Магомедовна, вири планар гице, жавабдарвал и югъ тухунин районда, и сувар тухунин, им календарный югъ я, авазва хиве культурадин, Марди Баханович, куь хиве. Вири планар кӀватӀна, къе-пака чи районда ийизвай вири мярекатар санал амуна кӀватӀна, дуьз план тестикьарна кӀанда чна. Къенин мярекатдин гьакъиндай Назират Магомедовна протокол агакьарун тӀалабда. Ибур вири протоколировать я. Акъажунрин патахъай зун квехъ галаз, куьне образованиеди гъайи меслятрал зун рази жезвайди. Культурадихъ галаз санал ва амай чи йикъахъ галаз алакъалу абурал, управленийрал, инсанрал алукь хъувуна, акъажунрин положенияр туькӀуьр хъувуна, чаз вахт ама, гьабур дуьз къайдада тешкила, положенияр дуьз авачтӀа, гьабурни дуьзар хъия. Гъалибчияр куьне къалурнавай Умуд фондуниз Имам Музамудиновича, за тӀалабда Саид Мирзоевичав агакьардалди зални меслят авун. Гьи акъажунар я, гьи конкурсар я, низ я чна чухсагъул лугьузвайди, чазни чир хьана кӀанда фадамаз, гьихьтин номинацияр аватӀа урусдал лагьайвал. Администрациядин патайни вуч авуна кӀанзаватӀа куь меслятар гъваш. Круглый столарал рази я, круглый столар тухвана кӀанда куьне, гьабурни пландик кутура, протоколда къейд ая. Круглый столар тухудайлани арада, за тӀалабда вири мярекатар тухудайла арада мензил, Роспотребнадзордин истемишунар вилив хвена кӀанда. Вучиз лагьайтӀа и тӀегъуьндин гьалар чӀуру я, инсанар рекьизва, инсанриз лап тадияр гузва. Флешмоб чӀалан, чна шаз тухвай тир чун лекьери лугьуз шиир, цӀини гьар жуьре школайри, гьар школади гьар жуьре шиирар заз чидайвал ватанпересвилин, чи халкьдикай, халкьдин тарихдикай гьахьтин шиирар хкяна кӀанда. Месела, заз бегенмиш хьана Абидин Саидович Камилован шиир, гьам ктадани куьне, гьим ктадатӀа ам ая, гьа шиир зални агакьар. Флешмобар тухвана кӀанда, къенин йикъалай гьабур чи средства массовой информациира, телевидениеда, соцсетра хьана кӀанда. Абидин Саидовича кхьенвай а шиир, ам зални агакьарун за тӀалабда. Ачух тарсар тухузва, аферин, баркалла управление образованиедиз, бегьем кӀвалах тухузва, чӀал хуьнин гьакъиндай, чӀал раиж авунин гьакъиндай, чӀалан метлеблувал акьалтзавай несилдал агакьарунин гьакъиндай. Сагърай, чухсагъул, ачух тарсарни, хъсан тарсар, маналу тарсар, халкьди кьабулдай тарсар за тӀалабда телевидениедани къалурун. Заз ихьтин тӀалаб авай, за чидайвал Нариман Османовни хьун лазим я. Къазибег Шукурбековични ава, Мурадин Бухаевич, квезни ван къвезва. Из чаз вахт ама 10 къван къене, сад лагьайди, Мурадин Бухаевич, за квевай тӀалабда. Квез куь культурада гьар са хуьре культурадин объектар авайди. Гзаф чкайра саки кӀвалах тухузвай туш. Тухузвай чкаярни ава. Вири культурадин учрежденийри са халкьдин мани, гьам куьне тайинар, гьи учреждениеди гьи халкьдин мани ядатӀа, фонограмма авачиз, куьгьне манияр, 500-лай виниз ава чаз халкьдин манияр, гьабуру яна, чи халкьдив агакьарна кӀанда средства массовой информациядин куьмекдалди. Школайривай за тӀалабда. Авуна сиягь халкьдин манийрин ама, ингье ам Османов, ингье Къазибег Шукурбекович, санал халкьдин манияр гьар са школади, гьар са аялрин бахчади жедайди я, хор яз хьайитӀа хор, кӀватӀал яз хьайитӀа кӀватӀал, трио яз хьайитӀа трио, гьахьтин тешкилун тӀалабда къенин йикъалай. Им за квез кӀевелай такимарзава. Халкьдин манияр. Тикрар тежедайвал гьар са школадал са мани агакьар, агъзуррай са вад-ругуд аял, десте, ягъиз жезвайди, ийиз жезвайди. Гьа ихьтин кӀвалах тухвана кӀанда культурадин учрежденийрани, виринра. ГьакӀ пул къачуз, кӀвалахал физ хквезвай работникар хьана кӀандач, гьабур желбна кӀанда ихьтин кӀвалахрал. Художественный музыкальный школа тухузвай кӀвалахарни чухсагъул лугьуниз лайихлу я, гьабур тӀалабда анжах ери хъсанарун. Аваз хьайитӀа Дом детского творчества ва художественный школади и чӀалаз талукьарнавай ихьтин ярмарка ийидани, ам ийидани, гьа кӀвалахдизни фикир це, лазим яз хьайитӀа гьамни тухвана кӀанда. Са юкъуз хьанатӀа пис тушир. Музыкальный школадин, художественный школадин дерди-балаяр чаз чизва, ам ремонтдик кутунва, къведай йисуз Аллагьдик умуд кваз, гьана чӀехи ремонтный кӀвалахар фида. Квез чир хьун патал лугьузвай ихтилат я. Вири инал къалурнавай, инал лугьузвай мярекатар ибур сайтда, газетда, инал руководитель ала газетдин директорни. Ва телевидениеда къалурна кӀанда, руководителар инал алазва, абуруз ван къвезва Агьмед Адиловичазни. Алибек Фатахова юбилейдин мярекатар тухуна Цмуррин школадиз ва вири тешкилатчийриз, управление образованиядиз, Назират Магомедовна, квез, вири тухвайбуруз чухсагъул, хъсан мярекат хьана лугьузва, хъсан къиметлудаказ тухванва, ери аваз тухванва, чухсагъул. Гьа ихьтин мярекат тухвана кӀанда Абдулбари Магьмудовазни. Ана лагьанвайвал Майрудин Бахановича, зун рази я, авуна план, хъсан мярекат тухудайвал чи чӀехи, камаллу инсандиз, юбилейдиз талукь яз. Вири ийизвай кӀвалахрин гьакъиндай чухсагъул лагьана кӀанда, авур кӀвалахар, докладнойяр кхьиз вердиш хьухь. Къейд авун кӀанда муаллимар, муаллимрин кӀвалах, муаллимрин зегьмет, къейд авун кӀанда школаяр, къейд авун кӀанда культурадин маканар. ГьакӀ тухвана авуна, гьабуруз чухсагъулни лагьана кӀанда. Тийизвайбуруз лагьана кӀанда, кьулухъ галама, ая, хъсан кӀвалахар авуна кӀанда, кӀвалахна кӀанда, зегьмет чӀугуна кӀанда, тийизвайбуруз гьакӀ кӀвалах тухвана кӀанда, ийизвайбуруз чухсагъул лагьана кӀанда. Аялрин гьакъиндай зун рази я квехъ галаз, бажарагъ авай аялар чаз авайди я, абур жагъур, абур майдандиз акъуд. Има классный руководителрилай, школайрилай аслу я, тербиячийрилай аслу я. Чаз аквазва гьиниз фейитӀани гъвечӀи аялар сад лагьай классдавай иллаки, гьанал тӀуьнар гуз, ахтармишиз фенани, вири урус чӀалал рахазвайбур. За тӀалабда муаллимрихъ галаз твах гъавурда твадай кӀвалах. Аялриз регьят я урус чӀалал рахаз, халкьдизни регьят я. Регьят кӀвалахдихъ вердиш тахьурай, са тӀимил кьван зегьметдал рикӀ хьурай. Жуван дидед чӀал квадармир, адан маналувал, метлеблувал за лугьудач, чунни къерех жезва и кӀвалахрикай. ЧӀал хвена кӀанда, чӀал хуьн тавуртӀа чун иесияр туширди, ибур гьамиша лугьузвай ихтилатар я. Агакьар лап тӀалабда, лап тавакъу я, гьуьрметлу муаллимар. Агакьар, чӀалал вердишар, чӀал ишлемишиз вердишар. Гьа югъни, урус лагьайвал, мода яз, гьа йикъа, 10 лагьай октябрдиз чун вири чӀалал рахан, жуван хайи чӀалал, дидед чӀалал рахан. Са маса чӀалан гафни квачиз, литературный чӀалал рахаз, гьахьтин югъ яз тайинар куьне вири объектра, образованиедин, спортдин рекьяй, культурадин рекьяй, экономикадин управлениейра, яни вирин районра, яни чи районда. Гьахьтин гуьгьуьл арадал гъана кӀанда, гьахьтин гьал арадал гъана кӀанда, гьахьтин тӀебиат арадал гъана кӀанда, 10 лагьай октябрь халисан чи дидед чӀалан югъ тирди. Гележегда чаз чӀехи планар ава, чун рахазва мергьеметлу инсанрихъ галаз, анал Имам Замудиновичан чӀехи фикирар ава куьмек гунин гьакъиндай, и югъ хъсандиз къейд авунин жигьетдай. Чаз аквазва исятда тӀегъуьн себеб яз гзаф мярекатар тухуниз кьецӀ гузва, чна гележегдин йисара и мярекатдин сергьятар мадни ачухарда. И мярекатда зегьмет чӀугвазвай квез виридаз чухсагъул, чаз аквазва куь гьакъисагъвал, чаз аквазва куь рикӀ гваз эгечӀзавайди кӀвалахдив. За тӀалабда им гьакӀ вуч кӀантӀан хьуй лагьана, зи вилик, ама, гьакъисагъ ийида лагьана ийимир, нетижа авай шей хьуй, себеб авай шей хьуй, себеб авай мярекат хьуй. Лап чӀехи тӀалаб ава, гьуьрметлу юлдашар. Гъиле кьунвайвал гьамиша квез хас тирвал, вири къуватар желбна и мярекат тухудайвал. Ахпа инал музыкадин муаллимрин патахъайни чна ихтилатар авуна, районное управление образования гила эгечӀнавайди кӀвалахдив, ассоциацияр ава чаз жуьреба-жуьре рекьяй, математика, дидед чӀал, литература, урус чӀал ва маса предметрай тарсара. Ихьтин ассоциация авайди за чиз, музыкадин анани. Группа тешкилна, комиссия тешкилна образованиеда. Гьаник кутур музыкальный школадин директорни, гьаник кутур Дом детского творчестводин директорни, Нариман Османов. Кутуна са вацра къене музыкадин тарсар гьикӀ тухузватӀа школайра, веревирдна, заз ихьтин справка агакьара, зал справка агакьара. Вучиз лагьайтӀа музыкадин манияр, музыкадин тарсар тухузвай муаллимар авайди я, гьабурун кӀвалахдиз чна фикир гузвач, гьакӀан тарсар жезва, са вуч ятӀани ихтилатар ийизва. Гьана атӀа классикадилай гатӀунна, чи халкьдин манийрилай хкечӀна, вири тамамдиз кьиле фена кӀанзавай тарсар. Адазни фикир це. Сятерин гьакъиндай школайрал агакьарна кӀанда, школайри чир хьана кӀанда, школаяр автономный образовательный организацияр я, абур иесияр я, абуруз чир хьана кӀанзава, гьинай гьихьтин сятер ам ийидатӀа, падатӀа, гудатӀа, гьикӀ тайинардатӀа. И жигьетдайни школайра тухвана кӀанда кӀвалах, директорри чир хьана кӀанда, садрани чӀалан, литературадин сятер маса тарсариз ишлемиш тийидайвал. Эгер ахьтин кӀвалахар аваз хьайитӀа, Муминат Аббасовна, справка авуна зав агакьара сятерин патахъай. Культурадин работникрин патахъай за инал лагьанва халкьдин манияр, фонограмма авачиз, къалурай чпин гьунар, къалурай чпин кӀвалахар, кӀвале снимать авуна, яна компьютердал, телефондал ягъайтӀани жеда, хъсан еривай телефондал, камерадал авуртӀани жеда, авуна акъудрай майдандиз, им хъсан кьабулдай кӀвалах я чи халкьди. Ихьтин мад са тӀалабун ава, чна тапшурмишайди Жабраил Агамзовичахъ галаз санал «История родного края» ктаб акъудда лагьана. Ам НуьцӀуьгърин директорди ва мад са муаллимди хиве кьурди ийида лагьана, управление образованияда, заз аквазвани Венера Ханвердиевнани, Назират Магомедовна, чир кӀан адан кьисмет гьикӀ хьанатӀа, «История родного края» ктаб акъудна кӀанда чи халкьдал агакьардайвал, чи инсанрал ва акьалтзавай несилрал, аялрал агакьардайвал. И 10 лагьай октябрь маса районра тухунин гьакъиндай, им чи чӀалан югъ тайинарунин гьакъиндай мад сеферда, Майрудин Баханович, кагъазар хкаж хъия, гьабур ракъурин чна главайриз, Ахцегьа кьабулнава ахьтин югъ, гзаф чкайра кьабулнава, ана авайди Кьурагь я, ни гьим ятӀа чидач, гьабурухъ галаз чун рахада, гьабурун а кӀвалах тешкилдалдал са шакни алач, чаз аквазва маса районрани ихьтин мярекатар тухузва. Санлай къачурла, гъиле кьунвай кӀвалахар дуьзбур я, вири кӀвалахдин иштиракчийриз чухсагъул лугьуз кӀанзава, Ахмедпаша Ахмедпашаеваз «Куьредин ярар», бегьем зегьмет чӀугвазвай инсанар яз, зун рази я круглый стол тухунин гьакъиндай, вуч авуна кӀанзаватӀа куьмеслятар, эгер инал лугьуз тахьанвайбур аватӀа, кьилди зал агакьарун тӀалабда. Квез виридаз и кӀвалахдай чухсагъул, гъиле кьуна чна дуьз къайдада тухун. Зал план агакьара, тестикьарун патал, Майрудин Бабаханович, Назират Магомедовна, куьне протокол агакьара. Вири протоколар школайра ийизвай кӀвалахрин, газетдин, художественный школадин, музыкальный школадин агакьара Майрудин Бабахановича, ада вичин работникрихъ санал гьабур вири умумиламишна, дуьз план жедайвал чаз, гьам чна раиж жедайвал, къуй ишлемишрай амай юлдашрини. Сагърай, чухсагъул, им са месэла. Кьвед лагьай месэла, муаллимрин югъ. Буюр, Венера Ханвердиевна, яб гузва квехъ. Чаз малум тирвал, 1 лагьай октябрдиз чна къаршиламишзава муаллимрин югъ. Иниз килигна чи школайра исятда и неделяда физва ачух тир сятер, музыкальный композицияр, дни самоуправления, роликар гьазурзава чна муаллимриз бахшна. Идалай гъейри чна программа туькӀуьрнава гьа и йикъан чи районда гьи къайдада кьиле фидатӀа и сувар. И тӀегъуьндиз килигна чна са тӀимил кьван маса форматда тухудайвал цӀи и мярекат, гзаф кӀватӀал тавуна инсанар. Гьаниз килигна чна сифте мярекат чна тухуда стелада, русским учителям. Сятдин 10-далай 11-далди чаз тухуз кӀанзава музыкальный композиция. Гьанал установитьда, культурадикай попроситьда чна аппаратура акъудун. Нариман Османовални чна тапшурмишнава кьве музыкальный номер гьазурун гьабуру чпин патай. И сифте инал возложение цветов жеда. Куьнни галаз, почётный гости, инсанар галаз. После возложения цветов са 8 минутда Кьасумхуьруьн школадин, сад лагьай нумрадин аялрин школадин лезгидалдини ва урусдал муаллимриз бахшнавай чӀалар кӀелда. Гьадалай гуьгъуьниз кьве мани яда, инал им программа жеда са 15 минутдин. И кӀвалах башламишдалди са сятдин декьикьада са сятина инал жеда музыкальный композиция, аялри яда манияр, муаллимриз бахшнавай урус чӀалал, лезги чӀалал. Иник чна ганва гьахьтин, тапшурмишнава, аялрин сес шазан. Проектда победителри гьарда са мани гьазурда, инал чун музыкальный школадихъ галазни раханва, гьабуруни вад мани гьазурда, и са сятин къене гьахьтин акция кьиле фида, музыкальная композиция посвящается дорогому учителю. Гьанлай гуьгъуьниз чна онлайн поздравление къачуда чна начальник управления образования, гьа онлайн поздравление къачузва чна Таисия Митрофановнадивай, ада кефияр авач, кефсуз я, ам инал гъиз жезвач чавай. КӀвализ поручайнава чна Куркенский сад лагьай школадиз, фена гьадавай къачуда поздравительный ихьтин текст, вичин патай. Амунва роликар гьазурнавай школайри, гьабурукай чна са вад ролик заз-заз чна конкурсный основада хьиз хъсан, лап хъсан роликар чна гуда телевидениедиз, гьабур къалурдайвал исятда до 1 числа гьабур роликар агакьарда, гьабур чна телевидениедиз гуда. И мярекатар вири хьайидалай кьулухъ запись авур вахтунда телевидениеди, ибурукай чна передача гьазурда гьа юкъуз, няниз телевидениедай къалурдайвал где-то 30, 40 минутдин гьахьтин жеда ана. И сувариз талукь яз муаллимри, хъсан кӀвалахзавай муаллимар грамотайрал патахъай чна, Нариман Шамсудинович, квел агакьарнава муаллимрин список, Рамазан Абдулалимовича гва гьа список. Гьабуруз и куь патай почётный грамотаяр, благодарственный чарар ва кьве касдиз куь патай меслятар. Гьахьтин меслят ава чаз. Юлдашар, алаваяр авани квез? Иман чӀехи сувар я чна тухузвайди, иман чӀехи сувар я чна къейд ийизвайди, гьар йисуз къейд ийизвайди муаллимрин югъ. Буюр, квез хъсанарун патал и мярекат, и межлис, лагь куь меслятар. Заз лугьуз кӀанзава, Нариман Шамсудинович, Эвлияр Хамидиев лагьайвал, гьа 10 октябрдиз и кӀвалах талукьда чна совместно управление образованиядихъ галаз чна а мярекат чна чи художественный школада. Гьа йикъаз чна гьа стеладал жезва кьве щит, гьа щитдал жеда аялрин авай шикилар, гьа йикъаз талукьна. Гьадалай гъейри чна чи школадани са ихьтин бицӀи мярекат ийиз кӀанзава чаз, значит, аялриз эверна, абурун диде-бубайриз эверна, значит, ихьтин, гьикӀ лугьузва, бицӀи ацукьун ийидайвал, ахпа мазди гьабуру муаллимриз, чаз авай муаллимриз ихьтин поздравленияр ийидайвал, сквер, ахьтин мярекат ийиз кӀанзава. За са лугьудай ихтияр авани? Буюр, буюр. Са момент, чна и репортажни тухуда гьа юкъуз, гьа День учителя. Кьасумхуьруьн телевидениеди аялри са 10-15 минутдин репортаж тухуда, гьа и куьчедал гьалтай инсанривай, гьабуруз гуда гьар жуьре вопросар, чна гьазурна гудай суаларни, абурукайни чна гьа и передачадик гьа моментни кутада репортаж ко Дню учителя. Сагърай, мад, юлдашар. Инани, Венера Ханвердиевна, чун меслят хьайивал, жуьмя къуз чукурди, квехъ галазни Назират Магомедовнадихъ галаз и кьве месэла патахъай чна ихтилатар авурди. Аквазва куьне алаваяр кутунвайди, анжах и вири и пландик квай мярекатар ериваз тухвана кӀанда, са шакни алач куьне тухуда, чухсагъул квез, хъсан гьазурвилер аквазва. Амма вири мярекатар, вири учреждениейривай тӀалабда за и тӀегъуьндин гьалара мукъаятвал хуьн, мензил хуьн арада, круглый стол тухуз хьайитӀани, совещание тухуз хьайитӀани, арада са метрни, метрни зур, гьич тахьайтӀа, хьана кӀанда мензил. Ахпа заз ихьтин гьа и йикъаз талукь язни, муаллимрин йикъазни талукь яз, гьахьтин гуьгьуьл арадал гъваш районда, муаллимрин кьадар 1500 я чи районда. Абуруз зегьмет чӀугвазвайди, абур вири виридалайни четин гьалара авай халкьдин, ам, са къат я, зегьмет чӀугваз са-са вахтунда мажибрал тӀимил таъмин тир. Абуруз гьуьрмет къалурна кӀанда чна вирида муаллимриз. Вучиз лагьайтӀа муаллим, им чи дидени я, бубани я, муаллимди чаз тарс ганвайди, муаллимди чакай инсанар хкуднавайди, хкудзавайди, акьалтзавай несилдиз муаллимдин пеше гьихьтинди ятӀа чир жедайвал, гьуьрмет ийидайвал муаллимдиз, гьина кунваз хьайитӀани. Ша чна муаллимдиз авай гьуьрмет, чи девирра авай, чалай вилик бубайри кӀелнавай гьа гьуьрмет хкун патал чна зегьмет чӀугун. Муаллимри гьакъикъатда бегьем зегьмет чӀугвазва, чи аялриз тарс гузва, чи аялрихъ галаз экуьнлай няналди жезва. Гьа гьуьрмет хкажун патал мад вуч фикирар аватӀа, аялри гила куьне лугьузвайвал школайра чпин кӀани муаллимриз анал сочиненияр кхьин, заз хъсан акунва муаллимдикай. Ахпа телевидениедай мубарак авун вичин муаллимдиз, пис месэла туш, авурай ихьтин роликар, муаллимдиз бахшиз лезги чӀалал са шиир кӀелрай, са халкьдин манияр муаллимдиз бахшиз, им чна чӀалаз талукь яз мярекатдизни ярашугъ жеда ва и суваризни ярашугъ жеда, хъсан жеда. Чухсагъул квез виридаз, зун рази я куьне тухузвай кӀвалахдал, районное управление образования, культура, художественная школа, музыкальная школа, за чидай гьалда Дом детского творчествони гьамиша хьиз и мярекатда хъсан иштиракда. Средства массовой информациривай за тӀалабда квел ихьтин тӀимил ацалтзавач и мярекатар акъудун майдандиз, монтаж авун, муькуьм авун, тӀалабда куьнени и мярекатра дуьз къайдадив эгечӀна, чи халкьдиз хабар гун, хабардар авун халкь и тухузвай мярекатдал. ГьакӀ хьайила райондин гьални, инсанрин гуьгьуьларни артух жеда. ТӀалабда и кӀвалахар фикирдиз къачун. Мад авани, юлдашар, куь меслятар, куь фикирар? АвачтӀа квез чухсагъул, мад сеферда агалкьунар хьуй квез, сагърай.